tutu. ʻA ia ʻoku lava ke tau sio ki ai. Talamai tautolu, lau mai Ngaahi ʻAho 1 veesi hono 7. ʻA ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e huhuʻi, hono taʻataʻa, ko e fakamolemole ʻo e angahala, ʻo fakatatau mo hono lahi ʻaupito ʻa ʻene ʻofa. ʻA ia ko e ʻū veesi kātoa ko ena ʻoku ʻasi he konga ko ē ʻa e fakatētito ʻenau talanoa ʻo felāveʻi mo e meʻa ko e huhuʻi. Ka ʻoku ou loto ke ʻomai e fakakaukau ko eni, ʻa e feinga ko ē ʻa Paula ke mahino ki ʻEfesō, ʻa e talanoa ko e huhuʻi. Ko e huhuʻi ko e haʻu ia mei he lea ko ē hono fakatau ko ē ʻe kau pōpula. Ka ʻoku ou manatuʻi pau pē au ki he talanoa ʻa e tangata Palesiteni ʻe taha ʻi he malanga ʻe taha. ʻO fakatau ko ē kau ʻuliʻuli. Ko e kau ʻuliʻuli fakatau foki e kau pālangi. ʻE haʻu ai hono tuʻuaki e fuʻu ʻuliʻuli ʻe taha ʻi fakatau. ʻE haʻu ai ʻa e tangata pālangi ʻe taha ke ne fakatau. Sio atu pē fuʻu ʻuliʻuli ki he pālangi, hangē ko ē ne fakakaukau ia ʻe pule fēfē ʻa e pālangi ia. Kalo, kalo mamahi. ʻIkai pē ke loto ia ke fakatau ʻe he pālangi. Fakaofo e talanoa ko eni naʻe fai ko ē he Palesiteni. Naʻe haʻu pē pālangi ʻo ne ʻalu ki he tokotaha ko ē ke ne tuʻuaki ko ē ʻuliʻuli ʻo fai hono fakatau. Neongo ʻene mamafa, ʻa ʻene fakatau. Pea haʻu leva e pālangi ʻo tangi ʻuliʻuli. Kuo u fakatau koe, kuo u totongi huhuʻi koe he ʻaho ni. Ke ke hā? Tau ʻaho. He ʻikai te u fie ʻave au koe ki he toe ngāue. Tau ʻatā. Fakakaukau ki he lēsoni ʻaho ni. Meʻa ha taha naʻa ne foaki atu ha koloa lahi. He meʻa ha taha naʻe pekia, kae fakatauʻatāina ha tokotaha. Talanoa ʻaho ni. Ko e huhuʻi fakataungata. Kapau ʻoku ʻi ai ha koloa ʻoku mamafa, ʻoku hā? Fakataungata. ʻE maʻu mei fē fuʻu paʻanga lahi ke fakatau ʻaki e fuʻu koloa ʻoku mamafa. Fakatau, fakafuofua ki ai ʻi he lēsoni ʻaho ni. Huhuʻi fakataungata. Naʻe fakataungataʻa hoku, he naʻe mamafa hoku toto. Ko e fuʻu lahi faufaua ʻeku angahala. Naʻe tali pē he faʻufaʻu mahuʻinga ko eni, faʻufaʻu mahuʻinga ko eni ʻo e ʻaho ni. Faʻufaʻu fakaʻeiʻeiki ʻa e ʻOtua, makatuʻunga ʻi hai, uho ʻi hai, ʻa Kalaisi. Neongo ʻene fakataungataʻa ʻoʻoku, ka naʻe pekia pē Kalaisi ke muʻi. Ko e taimi ni ke lea ʻaposetolo Pita. Naʻe ʻikai ke fai ʻaki hotau huhuʻi ʻa e ngaahi talatuku ʻa e tau ngata mai, koula pe ko e hā, siliva, ka ko e hā, taʻataʻa maʻongoʻonga. Talamai leva ʻe tautolu neongo e fakataungataʻa ʻo tautolu, ka naʻe hulu ʻānoa ai ʻa e fakamolemole ʻi he kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Fakafofonga ʻi he pekia ʻa Kalaisi. Hanga ʻaposetolo ko Paula ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni ki ʻEfesō ke fakamanatuʻi kiate kinautolu ʻa e foʻi fakakaukau ʻo e huhuʻi. Makatuʻunga ʻi he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Fakafofonga ʻi hono ʻAlo, ʻi hono ʻAlo. ʻO nofo taimi, taimi naʻa ku lēsoni. Te u fakakaukau. Hanga he huhuʻi fakataungata. ʻUhinga ia ki he mamafa ʻo ha totongi ʻo ha meʻa. ʻUhi ko e mamafa ko ē ʻeku angahala ʻaʻaku. Naʻe kātaki ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hanga pē ʻo fakatau. Hanga ʻo talanoa, ʻo talanoa. Kalo, kalo mamahi e fuʻu ʻuliʻuli. ʻEne taʻefiemālie ke fakatau ʻe he Kalaisi. Ka ʻikai ke ne ʻiloʻi ko e ʻaho ē kuo fakatauʻatāina e kakai ʻo ia. Tau fakafetaʻi. Kuo hanga ʻe he ʻOtua, neongo hotau fakataungataʻa, hotau huhuʻi mo fakataungataʻa, ka kuo lahi ʻānoa ʻene fakamolemole ʻi heʻene kelesi. Tau tauʻatāina. Ki ha taha ki hano. Toʻotoʻo ko e lahi ʻa e lēsoni. Toʻotoʻo pē ʻi he kakato mahuʻinga ko e lēsoni. Toki lau ʻe koe e lēsoni, ko e kakato pē e fakakaukau. Ka koeʻuhi ko e fakakaukau pē ko loto ko e. Ke tau sio ki ai. ʻI ha taha ki hano. Malu. ʻI ha kiʻi fakakaukau. Kiʻi tānaki pē fai lēsoni he mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo mahinoʻi e foʻi lea ko e huhuʻi. Ko ia. ʻA ia kiate au ko e huhuʻi, ko ha moʻua kuo totonu. Ngāueʻaki ia he liliu ko e paaki foʻou. ʻA e foʻi lea ko e huhuʻi, ngāueʻaki ko e koeli. Ko e koeli, ʻa ia ko ʻeku maʻu ko ē ki hono fakamatalaʻi. Ko e koeli, ko e liliu ia, ko e ʻuhinga tatau ko ē ki he huhuʻi. Ka naʻe maʻu ia mei he puleʻanga Kalisi. Ko e puleʻanga naʻe ʻiloa he fakafetauʻaki ko ē ʻa e koloa. Ē? Ka kapau leva ʻe ʻi ai ha moʻua ʻoku fuoloa, ʻoku ʻikai ke toe lava totongi, hangē ko hoʻo lau. Faingataʻa ke toe lava totongi, ko e ʻuhinga ko hono mahuʻinga ko e moʻua fuʻu lahi. Ka kapau leva ʻe ʻi ai ha taha te ne lava totongi e fuʻu moʻua ko ia, pea ʻe ʻai leva hingoa ko ia ki he tokotaha totongi. Ko e koeli. Nē? ʻA ia, ko e totongi ko ia ko e totongi fakakonga. Neongo ʻene fuʻu lahi, ka ko e totongi ʻosi. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko hotau moʻua naʻe fuʻu lahi, naʻe totongi ngataʻa. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo hifo hono ʻAlo ʻofaʻanga pē taha, ke ne totongi e moʻua ko ia tuʻo taha pē. Naʻe ʻikai ke totongi fakakonga, ka naʻe totongi tuʻo taha pē ʻi fē? ʻI he kolosi. Ke ʻi ai ʻetau tauʻatāina mo ʻetau totonu ki he puleʻanga ʻo e langi. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ki he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko e fili ki ai, ko koe pē mo au. ʻA ia, ʻoku mālō ʻaupito ka malu ʻeni he tānaki. He koeʻuhi ko e konga fakaʻosi e lēsoni, ʻoku ou sio he konga fakaʻosi e lēsoni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakaʻilonga mo e totonu tuʻu. ʻA ia, ʻoku talanoa leva e lau, e foʻi konga fakaʻosi ia ke tau toki sio ki ai. ʻE fai ʻe Kalaisi hotau totongi. Fakafofonga ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻene tokoniʻi kitautolu. Kae kehe ke tau toki ō ki ai fakaʻosi. ʻA ia ʻoku tau haʻu ki he konga ko eni ʻo e ʻaho Tūsite. ʻA ia ko e foʻi lea huhuʻi ko e ʻuhinga eni hangē ko ʻene lau ki ai. Ko e fuʻu moʻua lahi ʻaupito. Ka ko e lau ha taha ia totongi. Ka fakafetaʻi, ko hotau moʻua naʻe ʻikai ke lava ke totongi ʻaki. Ka fakafetaʻi, ko e faʻufaʻu māʻolunga ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua uho ʻia Kalaisi. Pea ko ia ʻoku ne fai hotau totongi, hotau huhuʻi. Ka ko e huhuʻi ʻoku tau kei pōpula, ʻoku tau ʻotaʻi. ʻOku ʻikai tau kei nofo ko ē. ʻOku hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻe taku. Ka ʻoku lahi pē tau. ʻOku tau ʻosi tauʻatāina. Ka ʻoku fiemaʻu tautolu, ʻe pē tau konga fakaʻosi, ke tau sio ki he lēsoni. Faʻufaʻu fakaʻeiʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku uho ʻe Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e lēsoni. ʻA ia naʻa tau ʻosi talanoa mai tautolu ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku loto mo Sīsū ai. ʻOku pehē veesi hono 9, ʻEfesō vahe 2 veesi hono 9. ʻA ia ʻoku pehē, ʻi he fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e meʻa fakalilolilo ʻo hono finangalo, ʻo fakatatau mo e angaʻofa ʻaʻana, ʻa ia naʻa ne tuʻutuʻuni ʻiate ia. Veesi 10, koeʻuhi ʻi he kakato ʻa e kuonga, naʻa ne tuʻutuʻuni ke ne fakakātoa fakataha ʻa e meʻa kotoa pē ʻi fē? ʻIa Kalaisi. ʻA e meʻa ʻoku ʻi he langi, mo e meʻa ʻoku ʻi fē? ʻI māmani ʻiate ia. ʻOku talanoa e fakakaukau ʻa e ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo Paula ki he kakai ʻEfesō. ʻOku ʻomai kiate kitautolu ko e meʻa fakalilolilo. Ē? ʻA ia, ʻoku lilo ʻaupito kiate kitautolu e fakakaukau. ʻA ia ko ē naʻa ne fai ko ē ʻi he teʻeki ai fakatupu ʻa māmani. Ē? Lilo ia kiate kitautolu. Ka te ʻetau experience heʻetau moʻui. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu, koeʻuhi ke kakato ʻa e kuonga maʻamotu. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku taimi. ʻOku ʻikai ke pehē. ʻI ai foki fakakaukau pehē, ʻoku ʻi ai haʻele mai ʻEiki, koeʻuhi ko Uilou mo Malu te na fai ʻena fatongia. Ko e ʻOtua ia ʻoku taimi meʻa kotoa. Talamai kiate kitautolu he tohi Kolose, ka ʻi he kakato e kuonga naʻe hoko mai ai, fanauʻi mai ai ʻa Kalaisi. Ko e ʻOtua ia ʻoku taimi ʻene meʻa kotoa. Pea ko e neongo ʻene fakalilolilo e fakafaʻa ko eni ʻa e ʻOtua ki he palani ʻo hotau fakamoʻui, ka ko ʻene taimi ʻene hoko mai ʻa Kalaisi. Pea ko eni ʻoku lava ke tau sio ki ai ʻi he pongipongi ni, mahuʻinga ʻaupito kiate au e fakakaukau ko eni. Talamai kiate kitautolu, ko Sīsū Kalaisi ko e ʻulu ia e faʻufaʻu ko eni mo e ulu ʻaki ʻa Kalaisi kuo fokotuʻutuʻu pē ʻe he teʻeki ai fakatupu ʻa māmani. Ko e faʻufaʻu ko eni naʻe kamata pē ʻi he teʻeki ai fakatupu ʻa māmani. ʻA ia ʻoku kamata ʻe he ʻOtua ʻa ʻene faʻufaʻu, fakatahaʻi e meʻa kotoa pē naʻe aka kotoa ʻi he pekia, toetuʻu, mo e hāʻele ʻa Kalaisi ki he langi, ʻa ia ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻoku fakafalala kotoa e ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻo hotau fakamoʻui. Ka ko e meʻa ʻoku ou loto ke ʻomi he fakakaukau ko eni. Kātaki ha taha ke lau meʻa ʻEfesō vahe 3 veesi 13. Ki he faʻufaʻu fakaʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku uho ʻia Kalaisi. ʻEfesō vahe 3 veesi 10. Koeʻuhi ke fakahā atu eni, ko ia, koeʻuhi ke fakahā atu eni ki he siasi, ngaahi meʻa kehekehe ʻa e ʻOtua, ki he ngaahi pule, ngaahi mālohi, ngaahi pule ʻo e langi. Koeʻuhi ke fakahā atu eni ʻe he hā? Siasi. ʻE he siasi. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo pē eni ke fakamanatu ʻe ʻEfesō, ʻoku ʻi ai haʻatau hā? ʻOku ʻi ai haʻatau ngafa mo hotau fatongia ʻi he faʻufaʻu fakaʻeiki ʻa e ʻOtua. ʻOku uho ko ia ʻia Kalaisi. ʻE lava fēfē ke mafola e faʻufaʻu ko ia? Fakafalala ia ʻi he siasi ko ē naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he ʻEiki. Fēfē ʻa e ngalu puku palataisi? ʻOku lava ke tau hanga ʻo fakamafola atu e faʻufaʻu fakaʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku uho ʻia Kalaisi. ʻO fakafalala ia ʻi heʻetau tōʻonga moʻui. Taimi lahi ʻoku mālie ʻetau malanga he mele. Mālie e fakamatala. Ka kehe tōʻonga moʻui. ʻO faʻufaʻu fakaʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku uho ʻia Kalaisi. Ngalu puku palataisi ko haʻatau fatongia. ʻOku ʻikai ko e fatongia pē ke malanga leʻo lahi mo kaikaila, ka hili ange ʻoku kehe tōʻonga moʻui. Ngali sai pē ʻi falelotu, ʻoku ʻikai ke tuʻu, kehe ʻaupito. Ko e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua, fakaʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku uho ʻia Kalaisi, fakafalala mai ki he siasi. ʻOku fiemaʻu kitautolu ke tau moʻui ʻo fakatatau mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke hā tānaki mai. Ko e tuʻu mahalo ko e palani fakaʻeiki ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻeiki. ʻE lahi e ngaahi meʻa naʻe mistake. ʻA ia ko e palani. Fakaʻeiki pē ia, ka ko ʻene palani ke ʻi hono loto. Ka ko e taimi ʻoku tau moʻui ai, pea hā atu leva. ʻA ia, ko e palani fakaʻeiki ʻa e ʻOtua. Ke hā atu, ʻa ia ko e palani ke hā atu kiate kitautolu. ʻA e palani fakaʻeiki. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Manu. Ko e hā ʻoku hingoa manuia, ke hā atu ai tau tōʻonga. Ē, pea ʻoku ke lea, he ʻofa. ʻOku ke talanoa, ʻo tuku hifo ha taha ki lalo. ʻE hā e palani fakaʻeiʻeiki, ē? Mo ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ē, ne, ne. Sai hā pē konga ʻa Pulelulu moʻui ʻi he fakafetaʻi he nonga. Ko e tangata te tau tolo he veesi 11 mo e 12, tohi ʻEfesō 8. ʻA ia kuo mou maʻu ʻa e hā, foki ʻa e tofiʻa, he kuo ne tuʻutuʻuni ʻa kimoutolu ʻo fakatatau ki he faʻiteliha ʻa ia ʻoku fai ʻe he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he poto ʻo hono finangalo. Moʻui ʻi he fakafetaʻi hono nāunau. ʻO feinga ʻa e ʻaposetolo ki he kāinga tui ʻi ʻEfesō ke nau manatuʻi, ke nau moʻui ʻi he fakafetaʻi ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa e vahe ko eni ki he meʻa ʻoku ui ko e hā? Ko e tofiʻa. Ka ko e konga ua talanoa e ʻaposetolo ki he tofiʻa. Kapau te tau hanga ʻo fakatokangaʻi ange. ʻOku hanga leva he ʻaposetolo ʻo ʻomai he veesi 14, ʻa ia ʻoku ne pehē, ʻa ia kuo fakamoʻoni ai hotau tofiʻa, kae ʻoua ke huhuʻi ʻa e tofiʻa kuo fakatau ke fakangongoleleʻi ai ʻene angaʻuli. ʻOku ua leva tofiʻa ia. ʻUluaki ko e tofiʻa ʻuluaki, ʻuhinga leva ia ki he tofiʻa ko ē ʻoku teuteu ʻe Kalaisi ʻa e ʻapi ko ē ʻi he langi. Fiemaʻu tautolu ke tau fakafetaʻi hono nāunau, ko e tofiʻa ia. Ko e founga ke tau tali e Laumālie Māʻoniʻoni ke ngāue heʻetau moʻui, ka tau maʻu ʻa e tofiʻa ko ē. Pea ko hono ua tautolu, fiemaʻu ke hoko kitautolu ko e tofiʻa, ko ʻene fānau. Ē. ʻOku hoko mai ko e tofiʻa. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke u maʻu e tofiʻa. ʻOku toe fiemaʻu au ke u hoko ko e tofiʻa. Ko e fānau ʻa e ʻOtua. He ko e fānau pē ʻa e ʻOtua ʻe nofo he tofiʻa. Tau fakamālō ki he ʻOtua. Fiemaʻu ke tau moʻui, hanga ē. Manatuʻi ko e tohi eni ko e tohi ki ʻEfesō. Ko e feinga e ʻaposetolo ki ʻEfesō, ʻoku tau talanoa tautolu ki he ngāue tuku ʻi Palataisi. Ke tau moʻui ʻi he fakafetaʻi hono nāunau. He tofiʻa ʻoku ne hā, teuteu. ʻOku fiemaʻu tautolu ke tau hoko ko e tofiʻa. Ko e fānau. He ʻikai ke tau aʻu ki he siʻi tofiʻa ko ē, ka ʻuluaki fiemaʻu ke tau ʻuluaki hoko tautolu ko e tofiʻa. ʻIo, ko ia. Fuʻu tofiʻa fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua kapau ʻe hoko mai ko e tofiʻa. Ē? Mālō meʻa. Ka ko e meʻa ʻoku ou loto ke tau fakahoko ai, ʻa e mahuʻinga ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua. Fiemaʻu ke tau ʻilo e tofiʻa ko ē, ka tau toe ongoʻi ke tau hoko ko e tofiʻa. Tala ke tu. ʻIo, mālō. Ko ʻetau ʻulungaanga faka-Tonga foki ʻatautolu. Kapau ko e foha lahi pē ʻoku ne maʻu e tofiʻa ko e tāpuaki ko ē ʻo e kelekele. Ka ʻoku fakamahino mai he veesi 14, ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻatautolu ia, ʻuluaki meʻa ia ke tau manatu. Ka ko hono fakaʻeiʻeiki ʻona, ʻoku ʻikai ko e tokotaha pē te ne maʻu e tofiʻa, hangē ko e fakakaukau. Ka ko e taimi ko ē he palani fakaʻeiʻeiki ko ē ʻa e ʻOtua ke hifo hono ʻAlo pekia, ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ʻatautolu ʻi he puleʻanga, ko e fakakaukau mahuʻinga ia. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha pē. Ka ko e tofiʻa ko ē ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e ʻOtua. ʻoku ʻiate kitautolu ia ki he puleʻanga ʻo e langi, fakamakatuʻunga ʻi he uho ʻo e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi. Mālō, mālō. Ka tau haʻu ki he konga fakatino hanga ʻo ʻi ʻosi ko e. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakaʻilonga mo e totongi puʻa. ʻOku mālie ʻaupito e fakamatala ʻa e Tohi Lēsoni. ʻA mahino ʻa tautolu ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau tau ʻoku ʻuhinga ia, tau toʻo pē tau ʻuhinga. Mo ki mo toʻo veesi hono 13 ʻo vahe. Ka tau ke vahe. Mo kimoutolu foki ʻi he ui ʻo lau meʻa ʻI hoʻomou fanongo ki he folofola ʻo e moʻoni, ko e ongoongolelei ʻo hoʻomou fakamoʻui, ʻa ia foki ʻi hoʻomou tui, naʻe fakaʻilonga ʻaki kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻaloʻofa. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ʻe ua ʻi he foʻi veesi ko eni, mo e veesi 14. ʻA ia ko e fakamoʻoni ʻo hotau tofiʻa kae ʻoua ke huhuʻi ʻa e tofiʻa kuo fakatau ke ongoongolelei ai ʻa ʻene angalelei. Meke, ko e meʻa ʻoku ou lau ke tau sio ki ai, ʻe toʻo e fakamamafa e fakakaukau lēsoni ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakaʻilonga. Ko e fakaʻilonga ʻoku ʻuhinga ia, kapau tau sio ʻi he ngaahi tohi kotoa pē, kuo pau ke toki paasi fakaʻofisi, kuo pau ke silaʻi, silaʻi. ʻA ia, ʻoku talanoa leva ʻa Paula ia ki he kāinga tui ʻi ʻEfesō, ʻa e fiemaʻu nautolu ke nau ʻilo ko e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi ʻoku tau tui ai kia tali ko e ui ʻa Kalaisi, ʻoku silaʻi tautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e konga leva hono ua, ʻoku ʻuhinga ia ʻe he fakakaukau ko eni pea, ko e totongi tuʻu. Ē? Mo e totongi tuʻu. Ko e totongi tuʻu, hangē ko eni kapau te ke ʻalu ʻo mole ʻi ha kautaha. Kuo pau pē ke te ʻi ai e foʻi meʻa ʻoku ui ko e deposit. Ko e deposit, ke te ʻuluaki deposit. Ka lava ke ʻomai ʻa e koloa ko ia ʻoku te fiemaʻu. Ko e meʻa ʻoku ui ko e totongi tuʻu. Pea ʻoku hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomai ke tau fakakaukau mahuʻinga. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai hotau silaʻi, taimi ʻoku tau tali ai ʻa Kalaisi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni kuo ne ʻosi fai ʻe ia faʻunga ʻia Kalaisi, ko e uho ia, ko e faʻunga. ʻA e totongi tuʻu. ʻOsi totongi ʻe Kalaisi ia hotau moʻua. Ka ko e lau fatongia ko eni, ko e tama ko ē ʻe taha, ʻosi deposit, kapau ʻe deposit ʻe malu ʻe ʻosi tauʻatāina ʻomai e koloa. Ka ʻoku fiemaʻu au ke u totongi ʻa e konga fakaʻosi ko ē ʻo e nō. ʻOsi fai ʻe Kalaisi ia, faʻunga ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tokoni mai kiate kitautolu. Ko hotau totongi tuʻu. ʻOsi fakaʻatā mai e moʻui ia kiate kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai hoʻo konga mo ʻeku konga. Ko taua te te fai e totongi. ʻE lau ko taua. ʻEtau konga, ʻetau totongi, talamai ʻetau deposit. ʻOsi fai ʻe Kalaisi. Ko e tona ko e totongi. Ko koe mo au. Fatongia ʻeni ʻoku fiemaʻu kitautolu ʻe he ʻaposetolo ki he kāinga tui ʻi ʻEfesō. Kuo pau ke tau houngaʻia ʻi he foʻi totongi tuʻu kuo fai ʻe he ʻOtua fakafofonga ʻia Kalaisi. Tauʻatāina ke fakamolemoleʻi ai ʻetau ngaahi angahala. Kapau ke tau houngaʻia ʻo moʻui ʻo fakatatau pea mo e finangalo ʻo Kalaisi. ʻOsi fai ʻe Kalaisi ia faʻunga ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni hotau totongi tuʻu. Mele, ē? Ko e hā e toenga ko au? Ke houngaʻia ʻa Uilou ʻi he totongi tuʻu kuo fai ʻe Kalaisi. Fakatauʻatāinaʻi ia. Huhuʻi ia ʻi heʻene kelesi ʻataʻatā pē. Fai ʻa e fakatauʻatāina mei he ʻofa. Fiemaʻu au ke u loto houngaʻia. Moʻui fakatōkilalo. Moʻui ʻo fakatatau pea mo hono finangalo. Ko ʻeku konga ia, he kuo ne fai ʻe ia hoku fakamolemole mo hoku totongi. Neongo hoku fakatauʻatāina, Ka naʻa ne fakatau ʻaki hono taʻataʻa. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻi he pongipongi ni. Kalasi, ʻoua naʻa ngalo kiate kitautolu ʻa e ʻipiseli ʻa Paula ki ʻEfesō. ʻOku uho kotoa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ʻia hai, ʻia Kalaisi. ʻI heʻene pekia, mo ʻene toetuʻu, mo ʻene hāʻele ʻaki ʻo e nima ʻo e Tamai. Ko e lotu mo e fakaʻamu fakatau pē hāʻele ʻo tāpuekina kitautolu ʻi he pongipongi ni ʻaki e fakakaukau. Manatuʻi ko e toʻotoʻo konga lalahi pē ʻa e lēsoni. ʻAlu ʻo lau mo lau e tohi lēsoni, ke mahino kiate koe ʻa e fakakaukau ʻo e lēsoni. Fakatau pē ke tau hoko atu ki he uike kahaʻu mo e lēsoni mahuʻinga ko eni ke tau toki sio. Mālō. Fakamālō atu pē kia Vilo, ʻi he fakakakato mai ʻetau lēsoni. Pea hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai Vilo, ko e uike kahaʻu, ʻoku ou teu fai ʻetau lēsoni. Mālō. Kau ke tau hanga ʻo lotua hotau ngaahi loto fale ke fokotuʻu ai ha kiʻi ʻōlita, ko ha kiʻi ʻōlita lotu. Ke tau hanga ʻo lotua ʻuluaki pē hotau ngaahi loto fale. Mahalo ke toe mahino ange fakakaukau, tau fakatātā pē kapau ko au, ʻoku ʻikai ke ʻi heni hoku foha ʻoku. Pea ko e ʻōlita feilaulau ia hoku loto fale ke ʻuluaki lotua pē hoku loto fale, ko e ʻuluaki fakaafe ia ki heʻetau ngāue fakamisinale. Takitaha lotua hono kiʻi loto fale. Pea fakatatau ki he malanga fakaʻofoʻofa naʻa tau fanongo ai ʻaneefiafi, ko ʻetau lotua ha afi ke tō mei langi. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻetau lotua ha mana ʻi ha meʻa naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Pea ko ʻetau lotu, te tau fai pē ʻetau konga ko e lotu ʻi he tui mālohi. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne fakakakato, pea te ne fakahoko ia. Hono ua, ko ʻetau lotua ʻa hoto fanga kiʻi loto fale, pea mo ha niʻihi ʻi hotau ʻātakai, ko hotau fāmili, ko hotau maheni, ʻe lava pē ʻikai faifekau, kapau te ke lava lotua ha toko nima, pe ko ha fāmili ʻe nima. Ko e taumuʻa ia e ngāue. Pea ko e ʻaho 12 ko Sepitema, te ke feinga ke ke fakaafeʻi mai nautolu ki heʻetau lotu. Lautohi Fakasāpate, pea ʻe hoko atu ai pē ʻetau malanga, ko e faifekau pē te ne fakakakato ʻetau malanga. Ko e konga ʻuluaki eni, ʻuluaki step, te tau sio ki ai ki heʻetau ngāue. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakaafe siasi, ko e fakakaukau ʻe kamata pē mei loto fale, pe ko ʻapi, pea ka hili e lotu, teuteuʻi ha kiʻi meʻatokoni fakaʻofoʻofa. Ke ke foki mo hoʻo ʻaʻahi, pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻaʻahi ka ko ho loto fale pē. ʻI ai haʻo kiʻi fānau, kuo nau mali, nau ʻalu, nau foki mai ke mou toe tangutu fakataha ʻi ho loto fale, pe ko hoʻo tēpile, ʻoku ʻi ai pē hono ongo. Pea te ke lava fai ai e fanga kiʻi fakafeohi, ke fakafoki ai e manatu ki he taimi naʻa tau kau fakataha ai, pe ko ha niʻihi ʻoku fiemaʻu ke tau kau fakataha. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e kole mo e fakaafe siasi, hoʻomou poupou, pea mo hoʻomou tokoni, neongo te tau kehekehe he ngaahi fakaʻuhinga, ka ʻoku ou loto ke tau foaki ʻetau poupou kakato ki he tafaʻaki e faifekau. Ko e hā ʻene fokotuʻutuʻu, tau muimui pē muʻa ʻi he ʻilo pau ʻe kau mai e ʻEiki, pea tokoni mai e ʻEiki ʻi heʻetau kumi laumālie ʻoku tau hanganaki atu ki ai. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ko ē ʻetau Lautohi Fakasāpate, ʻoku mateuteu e kau hiva e kāingalotu Māngere, ko homou taimi eni. Pea lolotonga hiva e kau hiva, kapau naʻe hoko hoʻo ʻaho lolotonga e uike, pe ko ha tāpuaki ʻa e ʻOtua naʻe ke fakaofo kiate koe, pe ʻoku ke loto pē ke foaki ha meʻaʻofa fakamālō, ko ho taimi eni lolotonga hiva e kau hiva. Mālō. Everyone knows there is pain in this life. We've all seen our share of tears. But I choose to live on the positive side, and I won't be held hostage by fear. prisoner of war. Sai, fakamālō lahi ki he kau hiva, pōpoaki hiva fakalototoʻa, fakamāfana, ko e pilīsone au ʻo e ʻamanaki. Ko e tokotaha pilīsone au ʻi he ʻamanaki lelei. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he kau hiva, fakaongo mai e fakakaukau mahuʻinga ko ia. ʻI muʻa ni ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻaʻofa fakamālō. ʻUluaki ko e meʻaʻofa fakamālō ʻa Soane Palahami, tauhi ʻa e ʻOtua, fai ki heʻene moʻui. Pea ko hono ua, ko hono kiʻi mokopuna, ko Taisoni Toutai, ko e mokopuna Soane, taʻu 7. Pea ko e meʻaʻofa fakamālō ʻa e fāmili Mafileʻo, ʻikai ke ngata ai ʻoku ʻi muʻa ni mo e meʻaʻofa ʻaho ʻe taha, ko ʻAnau Peini. Hokosia hono taʻu 30, pea ko ia ko e ngaahi meʻaʻofa fakamālō, pea mo e meʻaʻofa ʻaho ʻoku ʻi muʻa ni, tuku mai muʻa ke u fakaafeʻi e taki fakalaumālie ke ne fai mai ha lotu. Ko e meʻaʻofa ʻaho taʻu 7 ʻo Taisoni Toutai, pea meʻaʻofa ʻaho taʻu 30 ʻa ʻAnau Peini, meʻaʻofa fakamālō fāmili Mafileʻo, pea mo Soane Palahami. Mālō. ʻOtua Māfimafi, mau ʻomai ki hēvani ʻAfiona. Ke mau fakalongolongo, mau fiefia he fakakoloa ʻi he pongipongi ni. Mau haʻu lelei mautolu ʻo Saione. Mau haʻu ke mau ako ʻo folofola. Hanga he lēsoni ʻo e pongipongi ni ʻo fakalototoʻa mau. Mau fakafetaʻi atu ai ʻOtua ki he ʻAfiona. Fakakoloa ʻoku fai kiate kimautolu. ʻOtua, muimui he fononga ʻo e uike ko eni, taimi hono faingataʻa. Fakafetaʻi ʻOtua, fakaʻalu lelei mai. Mau ako ki he folofola, ka mau ʻilo ai ʻa e fakamanatu ai kiate kimautolu, mau teuteu atu ki he ʻaho ʻe toki mai ai. Mau ʻamanaki. Mālō atu ʻOtua ki he ngaahi meʻaʻofa ʻoku foaki he pongipongi ni. Mokopuna Soane, hokosia hono ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho ni. Ka mau hokosia e ʻAnau Peini, hokosia hono taʻu 30. ʻOtua, ko ʻemau lotu pē ʻo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pea ko e kāinga ʻoku nau ʻi he meʻaʻofa Soane, fāmili ʻe taha ʻoku nau ʻi he meʻaʻofa. Fakamālō ki he ʻAfiona, ʻalu e ʻofa ki hono tauhi ʻoku fai kiate kimautolu. ʻOfa taha ki he pongipongi ni ʻOtua, fakamālō atu. Mālō e ʻofa mo e tauhi. ʻOtua, fai ange pē ʻi he houa ko eni. Hokosia hono ʻaho fāʻeleʻi, ke fakahoko mai ha ʻaho, ha taʻu foʻou lelei kiate kinaua. Eni pea mo e kau fakataha taʻu ka mai. Tāpuekina taki ʻo e Laumālie Fakatapate, kau ngā kau ʻōfisa. Mo e fokotuʻutuʻu mo e faʻufaʻu ki he kahaʻu. Mo e tuku pē ʻOtua mo e fekaki atu ki he ʻAfiona. Tāpuekina atu mautolu e siasi, mo e fononga, ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona, ko e fononga atu ki he ʻOtua, tau fononga pē mo e ʻAfiona. Tau ʻoku mau ʻa e ʻOtua. Tonu mai ʻa e fakamolemole mau mai tōnounou. Ko e meʻa Kalaisi ko au, ka ko mau fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō e tau lava ki he pongipongi ni kāingalotu. Mou kātaki pē kae ʻi ai ha fatongia ke fakahoko atu. Kole ki he kalake ke kātaki mai fakahoko atu ia. Mālō. Mālō e tau lava, ko e fatongia eni mei he Kuo paasi mei he poate ke fakahoko atu ki he siasi. Ko e ʻuluaki, ko e lakanga ko e fakafofonga siasi ki he EDRA. ʻA ia ko Kalasi Pulotu, ko ia naʻe fili ke ne fakafofonga e siasi ki he EDRA. Hono ua, ko e potungāue ko eni ʻa e interest coordinator. Ko e taki ai ko Kaufusi Fotuika, pea ko e tokoni ko Rodney Wolfgram. Taki, Kaufusi Fotuika, tokoni Rodney Wolfgram. Ko e tolu naʻe fili mo e tokoni kalake, ʻa ia naʻe fili ai ʻa Lusitania Teutau ke tokoni ki he kalake. Pea ko hono fā, ko e hingoa ʻo e mēmipa kuo hiki atu mei Ngalutuku ki Misipā. Pea ko e hingoa tamaioʻeiki ko eni ko Cecil Joe Keio Tuʻataʻane. Pea ko ia ai, ʻEletā. Ko e ngaahi hingoa eni ʻoku tuku atu, ʻe hili ia he tēpile ʻi he uike ʻe taha. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku tuku atu ai uike ʻe taha, kau ke fakaanga, pea ke lea ki he faifekau. Ko ia pē, mālō. Ko e kiʻi meʻa pē hono ua, mou kātaki ki he kau taki potungāue, hoʻomou sekelitali, ko e business meeting ʻoku fai he Pulelulu ko eni. Kamata he 6:30, mou kātaki mai ki ai, ka ta, ʻoku poʻuli e taimi. 6:30, kamata ʻetau lotu. Ko ia pē, mālō. Kātaki pē fakahaohaoa atu, ka ko e kiʻi meʻa fakangāue pē eni ʻa e kalake ʻa e siasi, kuo pau ke update ʻa e hingoa mo e address ʻo e mēmipa ʻo e siasi. Pea ko ʻene ʻosi pē eni ʻe tufa atu he kau tīkoni e foomu, ke mou hanga fakafonu, meimei ki he ʻuluʻi fāmili, ʻoku lisi ai mo e hingoa e kakai kotoa pē mo e fānau ʻi he fāmili. Ko e update pē eni he kuo fuoloa ʻaupito hono taʻe update e ʻū information ko eni ke ʻave ki he konifelenisi. Pea ko ia ai kapau ʻoku tatau hiki mai pē kau toki cross check ʻe au. Pea taha kapau leva ʻoku ke fuʻu feel ʻe koe ʻoku invade hoʻo privacy, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakamālohi eni, pau pē ʻoku ke loto ki ai pea fakafonu mai kapau ʻikai ʻoku sai pē. Ka ʻe tufaki atu leva ke mou fakafonu, kātaki, ʻoua toe ʻave ki ʻapi, kae fakatānaki pē ia kimuʻa he tuku ʻa e lotu. Mālō ʻaupito. 104, sai ia kātaki. 104, veesi pē taha kae hū mai malanga ai. Ua, hiva. ʻI fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻOtua tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi. Ne hifo mai ʻo vete ange e seini ne haʻi ʻaki kitautolu ʻe Sētane. Kae lava ke tau tauʻatāina ʻe fai ʻetau lotu mo ʻetau hū ki he ʻOtua. Tuku muʻa ke fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku nau ʻafifio ʻi hotau lolotonga. Tapu ki he fānau, fanga mokopuna houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tapu ki he taulaʻeiki ʻoku haʻana e potungāue, neongo ʻoku ʻikai ʻi heni. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he ʻeletā taki, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Fakatapu ki he taki tīkoni kae ʻumaʻā e siasi hono kotoa. Pea ʻe fakatapu ki he kau toulekeleka, kau fineʻeiki ʻo ʻetau lotu. Talavou, finemui, tuku ke aʻu atu ki he fua hotau manava. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana, talitali fiefia ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he ako ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pehē foki ʻa e talitali māfana ki he ʻaʻahi ʻoku meʻa mai ke tau kau fakataha. ʻI ai e talitali lelei, e tali mavahe ki he tangata lea ʻo e pongipongi ni, ʻEletā Paula Hemalota. Tauange ke laumālie ʻo e ʻOtua ʻe hifo mai ʻo nofoʻia ʻiate koe. Pea tuku ke malanga ia ʻi heʻene malanga. Pea folofola ia ʻi heʻene folofola. Kae hangē ha hele fakatoumatā, pe ko ha maama loa ʻoku ne huluʻi atu ʻetau hala fononga mei taimi ki ʻitāniti. Tuku muʻa ke tau hiva ʻi hono 156 e himi. 156 e himi. ʻA maʻu ia, mou meʻa hake ki ʻolunga, fakaongoongo mai ki heʻetau piano. Mālō. Mou meʻa hifo. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku tāpuhā pea tāpuhā ho huafa. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. Ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga, lolotonga, pea pehē ai pē ki he ngataʻanga ʻo māmani. Talanoa ki ai ʻa e folofola, naʻa ke folofola pē ki māmani pea hoko ia. Naʻa ke folofola pē ke mavahe ʻa e poʻuli kae hoko mai ʻa e maama. Naʻa ke folofola pē ki he meʻa kotoa ʻi māmani pea hoko ia ʻo lelei. Pea finangalo homou loto ke mou ngaohi ʻa e tangata ʻi homou tatau mo e anga. ʻE mou tulolo ki he efu, ʻo ngaohi e efu, pea hō ki ai e laumālie, pea hoko ia ko e tangata moʻui. Tuku ki Palataisi, ko e fili haohaoa ʻa e ʻAfiona. Kae pango ne maumauʻi ʻe ʻIvi mo e ʻuluaki tangata ʻa e lao mo e konisitūtone ʻo Palataisi. Pea tau ai e faʻahinga ʻo e tangata ki he mate taʻengata. Kae fakafetaʻi ne angalelei ʻa Sīsū Kalaisi ke hifo mai ʻo mate, ke hifo mai ʻo vete ʻa e seini ne haʻi ʻaki homau nima mo e vaʻe. Pea pekia he funga kolosi Kalevale, kae vete ange kimautolu ke mau tauʻatāina ʻe hū atu ki he ʻAfiona. Pea ke kapau naʻa ko ha toe ʻOtua ange ʻa e ʻAfiona ne ke tuʻutuʻuni ke mau tauhi pau ki he ʻAfiona. He kuo ke fakatau kimautolu ʻi Kalevale. Ka naʻa ke tuku pē ke mau tauʻatāina heʻemau fili. Pea ʻi heʻemau tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke mamaʻo e angahala mei heʻemau moʻui. Ko e kau fakatupu houhau pē kimautolu ki he ʻAfiona. Ko e kau ʻalu pē mo tafoki kimautolu mei he ʻAfiona. Ko ia ai ʻoku mau tangi atu he pongipongi ni, ʻo ʻoatu homau leʻo ke leʻo lahi ʻi he kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Fakamolemole ʻa Pā Tamai. Tuku ke hoko ʻa Kalaisi ne angalelei ke mau hula atu ai ʻemau ngaahi tōʻonga moʻui. Ka mau taau mo haohaoa mo e finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu atu he pongipongi ni koeʻuhi kuo fakatefua ho siasi ko e folofola ʻo e pongipongi ni. ʻOku mau luva atu ki he ʻAfiona ʻa e siasi mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui. ʻE hāʻele mai Laumālie ʻo nofo ʻi he loto mo e loto mo e loto. Pea fakaʻataʻatā homau loto koeʻuhi ko e koloa folofola. ʻE hoko e folofola ko ia ko e kāpasa mo e tūhulu he fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku mau lotu atu ki he ʻAfiona ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha. Moʻua e sino he faingataʻa. ʻE tangi atu ki he ʻAfiona, ʻe vaka e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona he ngaahi foʻi ʻakau kae ʻumaʻā ʻa e vai ʻa e toketā. ʻA kinautolu ʻoku nau kei nofo he poʻuli ʻo e maama ko eni, fakaulo hoʻo maama. Tuku ke fakaulo hoʻo maama ʻiate kinautolu, ʻi ai ha taimi kuo mau kau fakataha ai hono talaki hoʻo ongoongolelei. ʻE takamilo ʻa e lotu kae foki mai ki he houa. Hoʻo tamaioʻeiki ʻamanaki ke vilingia ʻi moʻunga. Ko e efu, ʻikai faʻa malava ha meʻa ʻa e efu. ʻE moloki e tangata ki hono ngataʻanga ko e efu. ʻEiki Laumālie, hāʻele mai, malanga koe ʻi hoʻo malanga. Pea ke folofola ʻi hoʻo folofola. Kae ongo ki homau loto. ʻA kimautolu fai angahala ki he ʻAfiona. Heiʻilo naʻa mau tafoki ai. Tali ʻa e ʻAfiona. Mau luva atu e tamaioʻeiki ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai. Toenga e kau ʻeletā ʻoku mau kau fakataha he poupou ʻo e malanga. Tāpuaki mai ʻa e ʻAfiona. Toenga e hiva mo e lotu. ʻEiki, luva kakato atu ki he ʻAfiona. Tuku ke tau hiva pē mo e kau ʻāngelo ʻa e ʻAfiona. Ngāue ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko, tuku ke pā mavava loto langi na. ʻE hoko ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tau ngāue mo koe ʻEiki Sīsū Kalaisi, kapau ʻe pehē, te mau lelei ʻo fiemālie ai. Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tānaki ai ʻetau ngaahi vahehongofulu, ngaahi meʻaʻofa, ko e kole kau tīkoni, ke mou lava mai, mālō. ke mou kuikui, kae tāpuakiʻi ʻetau vahehongofulu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfiona. Ko e ʻOtua māʻoniʻoni mo faitotonu ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ke ʻafio ʻi he langi, ʻi ho taloni. Pea ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ko e siasi, ʻoku mau haʻu ʻi ho lotolotonga ʻi he ʻaho Sāpate tapu ʻa e ʻAfiona, ke mau foaki ʻa e ngaahi vahehongofulu, pea mo e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē, koeʻuhi ko ho siasi. Fai tāpuekina hoʻo kakai, pea ʻoku mau kole ha tāpuaki mavahe ʻi ho vahehongofulu pea mo e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē, ke hanga ʻo fai tāpuekina ia kiate kimautolu. Tali ā ʻemau hū mo e fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e taimi foki eni ʻetau talanoa mo e fānau. Mālō. Yes. Ko e taimi eni talanoa mo e fānau. Children, please come to the front. Children, please come to the front. Okay, happy Sabbath, children. Oh, that's not very happy. Happy Sabbath, children. Okay, sai, ko ʻetau talanoa he pongipongi ni, it's a very short story. So I want you guys to listen very closely and don't talk to the person next to you, okay? So my story for today is about my dad. Does anyone know who my dad is? Nia? Oh, Margaret, who's my dad? Yes, it's Malu. And that's all right, 'cause Malu's probably in the palepale. Okay, so my story today is about my dad. And when I was little, everyone just knew my dad as Malu the gossy man, 'cause he used to gossip. And one day, my dad was at work, and he was cutting someone's grass. But this house, it was connected to another house as well, the next door neighbor's house. And my dad was cutting the grass, cutting the grass. And the next door neighbor came out and he goes, "Excuse me, sir." And my dad said, "Yes." And the next door neighbor said, "Can you please, while you're at it, can you cut my little section in the front as well?" And my dad said, "Sorry, I'm in a rush. I need to go." So my dad kept cutting the grass, cutting the grass. And then a few moments later, my dad's machine kosi turned off. And my dad opened the little gas thing, he checked inside, and there was no more gas left inside his little machine kosi. And my dad looked over and he saw the next door neighbor had a little gas bottle. So he knocked on the neighbor's house and he said, "Excuse me, sir, can I use some of your gas?" And the neighbor said, "Sorry, I got no time, I'm in a rush." So the moral of our story today, children, is my dad learned a very important lesson, that you always gotta be kind to people, 'cause one day you might need that person. And sometimes God doesn't teach you these lessons until weeks later, months later. But God taught my dad that lesson that very day. So thank you guys for listening. You may now go back to your seats. Mālō. Fakamālō koeʻuhi ko e talanoa mai fānau. Ko e taimi foki eni ke tau aʻu mai ki heʻetau hiva ʻanga ua. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto māfana mo e fiefia ʻi he mamata atu ki he kahaʻu ʻo e siasi. ʻOku nau tuʻu fakataha, hiva fakataha, ke lāngilangi ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻoku fakaafe atu heni kau hiva ʻo e kau talavou ʻa Māngere, ke mou fakahoko ʻetau fatongia ʻaho ni. Mālō. kumi. Ko ho taʻataʻa naʻe tafe, hoku hūfangaʻanga ki ho taloni. Fēfē nai ʻa ʻeku lave ʻi ho ʻofa taʻengata? Ka ko e kolosi ʻo Kalevale ʻa e ʻuhinga ʻeku pōlepole. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu ai? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku ʻomai hoʻo ʻofa. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu ai? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku ʻomai hoʻo ʻofa. Sihova, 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 fakamālō, ʻaupito hoʻo ʻofa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu ai? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku ʻomai hoʻo ʻofa. Hoʻo ʻofa. Mālō ʻetau lava ki he fakamoʻoni ʻo e lotu. Kole pē ke u ngāueʻaki pē ʻa e tau fakatapu ʻo siʻono lava. Kae ʻatā kiate au ke hiki fatongia ko eni ke fakamonū e koloa kuo ʻomi maʻaku he uike fakalaumālie. Ka tuku pē ke u fakamālō atu ki he tāpuekina, kae ʻumaʻā e kōmiti, koeʻuhi ko e tuku mai hoʻomou falala ki he senituale ke fakahoko e pōpoaki. Pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki kiate au mo hoku fāmili ʻi he pongipongi. Fakamālō eni ki he kau ʻeletā, koeʻuhi ko e talitali māfana kuo fai moʻoku ʻi he pongipongi. ʻOku ou fie toʻo pē ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu e kāingalotu ʻo Mangeia ʻa e siʻi pōpoaki fekauʻamamaʻi pea mo e talavou ʻa e siasi ʻoku hoko ai e pulonga ʻi hono loto fale ʻo Sēkoni. Kāingalotu, ʻoku ou kole pē ke fakatau atu ʻa e talavou ʻi hoʻomou ngaahi lotu fāmili, koeʻuhi ko e mole ʻoku hoko ʻi he faʻahitaʻu ko eni. Tui ʻoku lolotonga fakahekeheka atu ʻene folau ʻi Tonga ʻi he pongipongi. Ka ko hono fakaʻosi, ʻoku ou fakamālō heni ki he kau hiva ʻo e pongipongi ni, ki he kau talavou ʻa Māngere koeʻuhi ko e pōpoaki hiva fakamāfana, fakalaumālie kuo mou ʻomai maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo faitāpuekina kimoutolu, koeʻuhi ko e fua fatongia kuo fai ʻi heʻene moʻui. Ka ko ʻeku lotu ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakatonua pē ʻa e folofola ʻo e pongipongi ni ki hono ʻalu. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke vahe hono 3, veesi 12 ki he veesi hono 17. ʻOku pehē: Ko kimoutolu ko e māʻoniʻoni ʻo e ʻofeina. Mou ʻai ʻo taau mo e kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻa e manavaʻofa, mo e angalelei, mo e loto angavaivai, mo e angamalū, mo e kātaki fuoloa. ʻO fetoutou fekātakiʻaki pē, mo fefakamolemoleʻaki pē, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku koviʻia ai ha taha. ʻO hangē ko e fakamolemole ʻe Kalaisi ʻa kimoutolu, ke pehē pē ʻa kimoutolu. Pea ke ʻufiʻufi ʻaki e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻa e ʻofa, ʻa ia ko e noʻo ia ʻo e kapakau. Pea tuku ke pule ʻi homou loto ʻa e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe uiuiʻi ʻa kimoutolu foki ki he sino pē taha, pea ke mou fakafetaʻi. Ke nofoʻia lahi ʻaupito ʻa kimoutolu ʻe he folofola ʻa Kalaisi ʻi he poto kotoa pē, pea mou feakonakiʻaki mo fetokoniʻaki ʻi he ngaahi saame mo e ngaahi lea mālie, mo e ngaahi hiva fakalaumālie, ʻo hiva mei he ʻofa ʻo homou loto ki he ʻEiki. Pea ʻilonga ia ʻoku mou fai ʻi he lea pe ʻi he ngāue, fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻiate ia. ʻI he lēsoni ʻo e pongipongi ni, ʻoku pehē fakamamafa ʻi he veesi hono 17: Pea ʻilonga ia ʻoku mou fai ʻi he lea pe ʻi he ngāue, fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻiate ia. Ko e māmani mālie eni ʻoku tau moʻui ai. Kapau te tau vakai ke tau fononga mai, mei he ʻaho ki he ʻaho, uike ki he uike, māhina ki he māhina, taʻu ki he taʻu, ʻoku lava ke tau fakatokangaʻi ʻa e femaliuliuaki ʻetau moʻui, ʻetau fononga. Ko e ʻaho ni, ʻetau talanoa lelei. Ko ʻapongipongi, ʻetau felongolongoi. Ko e uike ni, ʻetau kakato. Uike kahaʻu, ʻetau tangi. Ka ko e hā fua e ngaahi femaliuliuaki ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke hoko pē ia ʻi he fāmili, ʻoku hoko foki ʻi he ngāueʻanga, pea ʻoku aʻu mai pē ki heʻetau fai ʻa e lotu. Ka ko e akonaki ʻo e lēsoni ʻo e pongipongi ni, ʻoku meimei fakatefito ia ki heʻetau fai ʻa e lotu, pea mo hono ngaahi fakafeangai. Ngaahi makatuʻunga mālie ʻoku fakamanatu mai kiate kitautolu, siasi ʻo Ngalutuku ʻi Palataisi he pongipongi ni, mei he ʻipiseli ʻa e siasi ʻo Kolose. Kapau ʻe ʻave ʻetau fakakaukau mo ʻetau manatu ki he vahe ʻuluaki ʻo Kolose, ʻoku fakamamafaʻi mai ki he kāingalotu ʻenau moʻui ʻia Kalaisi. Pea ʻi he vahe hono ua, ʻoku ʻomi ki he kāingalotu ke nofoʻia ʻa Kalaisi. Ka ko e vahe eni hono tolu, ʻoku ui ai e kāingalotu, pe ko e kāingalotu, ke nau ʻaʻeva ʻia Kalaisi. Pea ʻi he pongipongi ni, ke tau nofo ʻetau fakamamafa he ʻaʻeva ʻia Kalaisi. ʻI he māhina ʻe fā kuo hili, naʻa ku malanga ʻi he vahe tatau pē, ʻa ia veesi ʻuluaki ki he veesi hono 10, ʻi he kaveinga, ke tau fili ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ka ʻi he pongipongi ni, te u hoko atu he veesi 12 ki he veesi 17, ʻi hono ngaahi haʻi, ʻo hangē ko ia ʻoku fakakaveinga atu heʻetau malanga ʻi he efiafi ni, ko e noʻo haohaoa ʻo e houʻeiki. ʻAi ʻa Kalaisi ke mahuʻinga mālie. Kapau te tau sio ki he veesi 12 ki he veesi hono 14. Ka ko ia ko kimoutolu ko e māʻoniʻoni pea mo e ʻofeina, mou ʻai ʻo taau mo e kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻa e manavaʻofa, mo e angalelei, mo e loto angavaivai, mo e angamalū, mo e kātaki fuoloa. ʻO fetoutou fekātakiʻaki pē, ʻo fefakamolemoleʻaki pē, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku koviʻia ʻi ha taha, ʻo hangē ko e fakamolemole ʻa Kalaisi ʻa kimoutolu, ke pehē pē ʻa kimoutolu. Pea ke ʻufiʻufi ʻaki e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻa e ʻofa, ko e noʻo ia ʻo e haohaoa. Ko kitautolu eni siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ʻoku lea hangatonu mai ki ai ʻa e ʻaposetolo he pongipongi ni, ki hotau tuʻunga ko e kau lotu he feohiʻanga ʻo Sīsū. Ko e ʻuluaki meʻa ke tau feʻungaʻaki, ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Kapau te tau fakakaukau ki he pole ko eni, hangē ha teunga ʻoku hoʻata mai leva he kakai pea mo e kāingalotu, ko e tokotaha fili ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku taau maʻu pē ke kei ʻa e ʻOtua ʻa koe. Fielau he ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ko e ʻOtua ia ʻoku maau. ʻOku ʻuluaki maʻu pē ʻa e māʻoniʻoni ʻi heʻetau teuteu. Pea ʻoku tau teungaʻaki. Pea neongo ʻetau teuteuʻaki ʻi loto, ka ʻe ʻasi ia mei heʻetau moʻui taau. Ko e moʻui taau leva, ko hono fakahā ia ki tuʻa. ʻE hā ia heʻetau ngaahi fakafōtunga. Pea ʻoku tala mai he toenga e veesi. ʻUluaki, ko e manavaʻofa. Ko hono fakahā ia e māʻoniʻoni ʻoku tau ʻai ʻi loto ko hotau teunga. Pau te tau kamata mei heʻetau mānava. Ko e mānava pe ko e ʻea ʻoku haʻu meiate kitautolu, ʻoku tau teunga ʻaki e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ko ʻene taau ʻi he taimi ʻoku ʻasi ai ʻa e ʻofa. Pea ʻi heʻetau mānava, pea ʻi heʻetau lea, ko e fehuʻi eni kiate kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi fale ni he pongipongi ni. ʻOku ʻilo nai heʻetau fānau ʻoku tau teunga ʻaki e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻi heʻetau lea? Kau ʻeletā, ʻoku tau mānava ʻaki ʻa e ʻofa ki hono siasi? Fēfē kau taki potungāue, ʻoku tau mānava ʻaki ʻa e ʻofa ki hono siasi? Ua, angalelei. Ko e angalelei ʻoku ʻikai ko ha lea pē. Ko e angalelei ko e fakafōtunga ngofua. Ko ʻetau fakafōtunga ngofua, ko hono fakahā ia ʻoku tau teunga ki loto ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. ʻOku ou faʻa fanongo ʻi ʻapisiasi ni e ngaahi talanoa, pea mo e ngaahi lea ʻa e tokolahi. Tangata fakafōtunga faingataʻa moʻoni ko Paula. He fefine fakafōtunga ngataʻa moʻoni ko Saila. Kapau te u veteki ki he pōpoaki ʻo e pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia ke tau fakafōtunga faingataʻa ai. Kapau ʻoku tau teuteu ʻi loto ʻaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Talaange ki he tokotaha ho tafaʻaki, ʻai e fakafōtunga ke fuluti. Tolu, angamalū. Ko e angamalū ʻoku ui ʻaki e kakai ʻoku ʻikai ke nau hohaʻa pe te nau ʻohoʻoho. ʻOku ʻi ai foki e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau lava kinautolu ʻo fakamaʻumaʻu. Te nau lea pē kinautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Ka naʻa ku fakakaukau au, ko honau tufakanga pē ia ʻo kinautolu, ke nau lea pē kinautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Toki ako au e malanga e pongipongi ni. Tā ko e kakai pehē ko hono fakahāhā ia ʻoku ʻikai ke nau teunga ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Talaange ki he tokotaha ʻi ho tafaʻaki, tuku e ʻita, he ʻoku ʻikai ko ha ʻai ia kia koe. Fā, kātaki fuoloa. Ngalo tuku ʻi Palataisi. Ko e ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke lahi mo fuoloa ai ʻetau kātaki. He ʻoku ʻikai ke tau teunga ʻaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ka ʻoku hanga he tēvolo ʻo kataʻi kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau hinga ngofua. Vakai atu ange ki heʻetau ngaahi fakatahaʻanga. Fiha eni e fepolepolei. Fiha eni e fepukepukei. Fakafōtunga pehē kitautolu. Kae kata mai e tēvolo. He mahino ʻoku ʻikai ke tau tui ʻi loto ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Nima, fetoutou fekātakiʻaki. ʻOku poto ange pē e tēvolo hono feingaʻi kitautolu ke tau hanganoa ʻi he ngaahi teuteu kehekehe. Pea tau ʻai ʻe kitautolu ʻo taupotu mai ange ia ki loto. Ko e ʻuhinga ia ʻoku siʻi ai ʻetau malava ke tau fetoutou fekātakiʻaki. He ʻoku tau ʻai ʻe kitautolu hotau ngaahi fāmili ke taupotu mai ange ia ki loto. Ko e ʻuhinga ia ʻoku teʻeki ai ke tangi mai ai ʻeta kiʻi tamasiʻi. Kuo ta lele takai holo ke fakamāuʻi e kau tīkoni pe ko hai naʻa ne taaʻi hoʻo kiʻi tamasiʻi. ʻOku tau ʻai ʻe kitautolu ʻetau ʻilo mo ʻetau poto ʻo taupotu mai ia ki loto. Ko e ʻuhinga ia ʻoku teʻeki ai ke hū mai ai pē ha meʻa ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻilo ia. Kuo ke hanga ʻo fakaangaʻi mo fakafepakiʻi. Fāmili, ʻe toki malava pē fetoutou fekātakiʻaki kapau ʻe ʻai ʻi loto heʻetau teuteu ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Talaange ki he tokotaha ʻi muʻa ʻiate koe, ʻoua te ke ʻita koe, he ko e lau pē ʻa e tohi. Ono, fefakamolemoleʻaki. Kaumeʻa, ʻIkai ke u ʻilo ʻe au, ko e taʻu eni ʻe fiha, ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻoku ou kei fanongo ai pē au. Ki he laulau mo e taʻemalava ke tukuange he kuo fuoloa fau. He taumaiā ko ha faʻahinga meʻa ke tuku ʻaisi, ke poloka fuoloa, kae ʻikai hano anga. ʻO hangē ʻetau moʻui, tau toe nofo pē kitautolu ʻo toe vaku hake e ngaahi meʻa he fuoloa, ke makatuʻunga ai ʻetau fakatonutonu. Ko e ʻulungaanga fakaʻosi ʻoku tala mai he ʻaposetolo ke tau fakahā ki he kakai lotu ʻoku nau teunga ki loto ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku fakahoʻata ia ki tuʻa he tangata pea mo e fefine ʻoku ne teunga ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻi he ʻaho kotoa pē ʻene moʻui. Kae meʻapango fāmili, ʻoku tala mahino mai he tohi matolu ia, ʻoku ʻikai fiemālie e tēvolo kia kitautolu ʻoku tau teunga ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ka ko hono mālie, koeʻuhi he ʻoku ʻafio taumamaʻo mai ʻa e ʻOtua ki hotau fakafeʻātungiaʻi. Pea ne toe ʻomi pē pea mo e founga ke tau foki ki ai he taimi ʻoku tau fuʻu femoʻuekina ai. Kapau ʻoku ngalo ke tau teunga ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, haʻu muʻa ki he veesi 15 ki he veesi hono 17. Pea tuku ke pule ʻi homou loto ʻa e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe uiuiʻi ʻa kimoutolu ki ai foki he sino pē taha. Pea ke mou fakafetaʻi. Ke nofoʻia lahi ʻaupito ʻiate kimoutolu ʻe he folofola ʻa Kalaisi, pea ʻi he poto kotoa pē, pea mou feakonakiʻaki mo fetokoniʻaki ʻi he ngaahi saame mo e lea mālie mo e ngaahi hiva fakalaumālie, ʻo hiva mo e ʻofa ʻi homou loto ki he ʻEiki. Pea ʻilonga ia ʻoku mou fai ʻi he lea pe ʻi he ngāue, fai kotoa pē he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻiate ia. Ko e kotoa e ngaahi ʻulungaanga naʻa tau lave ki ai ʻi muʻa, ko eni e faʻahinga fakamālohisino ʻoku fiemaʻu ke tau fai he ʻaho kotoa pē, kae lava ke tau teunga ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Pea ʻi heʻetau fakafeangai ki hotau kaungā pilikimi, lolotonga ʻetau fononga ki he moʻui taʻetoeʻosi. ʻUluaki, melino. Mou tuli ke mou melino mo e taha kotoa pē. Meʻa taʻeifo moʻoni, ko ʻete sio ki he nofo ʻa e kāinga tui, ʻoku nau fekoloʻaki, ʻoku nau feʻauʻauhi, ʻoku nau fefakavahavahaʻa. Ka ko e fuluti atu ʻetau feohi pea mo ʻetau meʻa taha. Kapau te u ʻoatu ha kiʻi fakatātā ʻi he pongipongi ni. Kapau te tau vakai ki he feohi e kāinga Mangere, hangē pē ʻoku fakaʻalumaʻi he toenga e kāingalotu. Ka ʻoku mou meʻa mai kimoutolu, ʻoku ʻikai ke toe hela ia hono fakamatalaʻi ʻa ʻemau moʻui, ʻemau tuli ki he melino. He ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻaho kotoa pē. Fāmili, ko e melino, ko e fofonga ʻoku fiemālie pea malimali. ʻA ia ʻoku tau ui ko e fofonga fiemālie. Talaange ki he tokotaha ʻi ho tafaʻaki, ta melino ā muʻa. Ua, nofo ki he folofola. ʻOku tau hanga ke fakafemoʻuekinaʻi hotau taimi ʻi hono ako mo lau ʻene folofola. Ka ko e fakamālohisino eni ʻoku ʻomi ke tau fai he ʻaho kotoa pē, kae malava ke tau teunga ki loto e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ko ia ai, Hala Lātū, Fonua ʻEsau, kiʻi fakasiʻisiʻi e taimi pae he Facebook, ka tau fakalahilahi hotau taimi ke ako e folofola ʻa e ʻOtua. Tolu, feakonekinaʻaki. Manatu kapau ko e fakamālohisino eni ʻoku fiemaʻu ke tau fai he ʻaho kotoa pē, ʻoua te mou fakalongo ki he anga ʻoku kovi. Akonakiʻi he ʻofa, pea langa hake ai e moʻui ki ha tuʻunga ʻoku lelei. Fā, fetokoniʻaki. ʻOku fiemaʻu ke tau fetokangaʻaki. ʻI he taimi ʻoku tau ʻilo ai ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu tokoni, tokoni leva, kae ʻoua siʻi tuku ke tāpalasia ʻene taʻemalava, he ko ʻetau ngafa ke foaki atu ki ha taha ʻoku siʻi hifo ia kita. Nima, ʻofa. ʻOku fakamuimui ʻaki e fakamālohisino fakalaumālie ko eni ʻa e ʻofa. Fanongo, he ʻoku hiliō ʻa e meʻa kotoa pē ʻa e ʻofa. ʻI he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 13, veesi 13. Ka ʻoku ʻi ai e tolu ni, tui, ʻamanaki lelei pea mo e ʻofa. Ka ʻoku lahi hake ʻia kinautolu ʻa e ʻofa. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ʻo ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, kae ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Fāmili, ko e pongipongi eni kiate au ʻoku fai ai hoku fakatokangaʻi. Heiʻilo koe mo hoʻo fakatonulea ki he pōpoaki ʻo e pongipongi ni. Ka kiate au, ʻoku fakamanatu mai he ʻipiseli ʻa e faʻahinga ʻo e moʻui ke fakahoʻata atu ʻaki ʻe hono siasi ʻa e noʻo haohaoa ʻo e uouangataha. Pea ʻi he lolotonga ʻetau tatali atu ki heʻene hāʻele mai, ʻe kāinga, ko e fakaʻosi eni. Ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, kapau ʻoku ʻi ai ha lelei, pe ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻĒmeni. 152 himi, 152 himi, ko e himi ia kuo fili ke fakaʻosi ʻaki e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. Maʻu ia mo meʻa ki ʻolunga, fakaongo mai ʻetau piano, mālō. Kole pē ke mou meʻa pē ʻi ʻolunga, ka ʻOku ou fakaafeʻi heni Tokoni ʻEletā ke ne lotu fakaʻosi mai. Mālō. Naʻe fepehēʻaki ai ʻa e ongo selāfimi, ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau. ʻEiki māʻoniʻoni, mau fakafoki atu ʻa e fakafetaʻi, fakamālō he houa fakakoloa. ʻOku fakakoloaʻaki kimautolu ʻa e folofola moʻui ʻo e pongipongi ko eni. Ka ʻoku feʻunga mo kimautolu, ke mau fakafoki ʻa e lāngilangi kiate koe, he ko e māʻoniʻoni. ʻA e pōpoaki ʻo e pongipongi ni, ʻe hanga ʻo himoiʻa ʻa ʻemau moʻui. ʻE fakateunga ʻemau moʻui ʻaki hoʻo māʻoniʻoni. He ko e fakakaukau fisifisimuʻa ia ʻa e ʻAfiona, ke mau māʻoniʻoni ʻo taʻehalaia. Fakafetaʻi ʻe Tamai he pōpoaki kuo hanga ʻo poleʻi ai kimautolu. He ka mau ka fakateunga ke māʻoniʻoni ʻemau moʻui, ke mau hanga ai ʻo fakahoʻata ʻa e fua ʻo e Laumālie, ka ko e ʻulungaanga ʻo e ʻAfiona. ʻĒmeni. ʻO hiliō ai ʻa e ʻofa, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e uouangataha. ʻO hangē ko e fakakaukau ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku fakafetaʻi, Laumālie, ke ke ʻomai ʻo fai tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki, ʻoku ne māvae mo e folofola. Fai tāpuekina ia pea mo siʻono fāmili. Ke hoko e fua fakakoia ko e kafeʻanga tāpuaki. Mau lotu, koeʻuhi ko ho siasi,